Efendi. Efendi. Gitme efendi. Dostumuz ol. Meclisimizi şereflendirmeye devam et. Demek senin dostun olmamı istiyorsun. Öylesi bir şartım var. Ancak bu şartı yerine getirirsen senin yanından bir gün olsun ayrılmam. Ne şartı bu? Şam pazarının orta yerinde benimle şarap içeceksin. Yok efendi. Bunu yapamam. Öyle de. O zaman ben içeyim. Sen de bana arkadaşlık et. Bunun da oluru yok. Öyle mi? Bari git bir yerlerden şarap bul getir de ben içeyim. Yok efendi. Bu şartların hiçbirini yapamam ben. Öyleyse uzak ol benden. Senden bana dost most olmaz. Seninle aşka dalacak, aşkta kaybolacak cesaret yok. Hem ben zaten dostu aramıyorum. Ben şeyimi arıyorum.